Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma jätkan ruumilise planeeringu ülesandega, aga nüüd keskendume juba sõiduteedele. Kui ma soovin täpsemat sõiduteed siin eskiisi tähenduses luua, kus ma saan märkida ära, et mingi komponent on ainult mingis kitsamas osas, mitte üle terve selle lõigu pikkuses, siis kasutaksin ma töövahendit Component Road. Ma liigun taas tühjemasse alasse, et näidata, mis moodi põhimõtteliselt Component Road töövahend töötab. Klikin Component Road peal ja seejärel kuvatakse mulle taas Road nimeline valik, nii nagu ka stiiliga sõidutee juures. Kuid need valikud siin on siis teistsugused. Näiteks saan ma valida, mis moodi ma seda sõiduteed hakkan paigutama. Põhi-based tähendab seda, et me kasutaksime jällegi neid iseloomulike punkte. Põhi on lühend Point of Intersection. Klikides selle i tähel, ma näen ka väikest animatsiooni, kuidas selle sõidutee lisamine sellisel juhul käib. Mina näitan ära olulised punktid ja seejärel kujundatakse nende punktide tähenduses minu sõidutee. Kui ma aga valiksin element-based, siis sellisel juhul ma joonistaksin välja jällegi telgjoonest lähtuvalt iga üksiku komponendi. On siis sirgelõik, on kurv ja jälle sirgelõik. Sisuliselt ma valin lähtuvalt vajadusest vastava töövahendi. Hetkel jään ma PHI-based juurde. Assembly juures saan ma märkida ära tüüpilise sõidutee tüübi. Ka siin on võimalik neid ette ära teha, kuid need siis on stiililiselt paika pantud teises sektsioonis kui see, mida ma varasemalt näitasin Planning Road juures. Klikides Two Lanes real, kuvatakse mulle nüüd palett, mis kannab nimetust Select Assembly. Assembly all me mõtlemegi mingit terviklikku sõidutee tüüpi, mis koosneb üksikutest komponentidest. Seega see Component Road moodustub eraldi seisvatest üksikutest komponentidest ja iga komponent tähistab midagi. Näiteks üheks komponendiks on jalgtee, üheks komponendiks on sõidurada, lane, üheks komponendiks võib olla mingi eraldav barjäär ja üheks komponendiks võib olla ka äärekivi. Ja nendest komponentidest kokku pannes me saame ühe tervikliku sõidutee tüübi, mida siis saame nimetada ka kui assembly. Kui me kasutame seda Component Road töövahendit, siis on meil hiljem lihtsamini võimalik jagada seda informatsiooni ka nimetatud põhiprojekti tarkvaraga, antud juhul CV3D-ga, sest lihtsalt rohkem informatsiooni läheb siit InfraWorks tarkvarast üle. Kui ma olen paika pannud nüüd, et ma soovin hakata sõiduteed kujundama läbi just selle assembly või siis tüübi, siis sõidude lisamine käib sarnasel Planning Road töövahendile. Ikkagi me paneme paika sõidutee telgjoone ja me paneme selle paika läbi vasaku hiirenuku klikkide. Teen esimese klikki sarnaselt, näen siis lõigu pikkust, teen teise klikki ja kui ma hakkan nüüd hiirega suunda muutma, siis ma näen, et nüüd hakkab moodustuma ka sõidutee kõverusraadius. Ja ma näen hulga rohkem informatsiooni, mida kõik on võimalik mul ka redigeerida lähtuvalt näiteks sõidutee standardist, milline antud juhul see peab siis tulema, olema. Need kõverusraadiused tulenevad tegelikult juba meil ka siin vaikimisi kasutusel oleva standardist. Ja selgemas selge on see, et sõidutee disaini juures me lähtume ka sõidutee nimetud kiirusklassist. Ehk siis kui design speed on hetkel minul siin 40 km tunnis, siis see kõverusraadiuse miinimum on üks väärtus. Kui ma suurendaksin seda design speed väärtus siis lähtuvalt standardist, see kõverusraadius oleks teistsuguse miinimum maksimum väärtusega. Nii et teen taas nüüd topelt vasaku klõpsu, et fikseerida antud juhul sõidutee. Ja tühistan ka selle objekti valik, et näidata, milline see hetkel välja näen. Näen, et see istub mul taas maapinna peal, selles mõttes sarnane Planning Road töövahendile. Antud juhul on see üsna lakoonilise esitusega, lihtsalt kaks sõidurada. Kui ma klikin sellel sõiduteel, siis sarnaselt Planning Road töövahendile näen ma siin erinevaid objektipunkte. Ja jällegi, kui me räägime sellest kuubikust, teen sellel klikki, siis läbi selle ma saan muuta horisontaalset paigutust, ehk siis XY. Nüüd selleks, et ma saaksin aga vertikaalis muuta, ma peaksin olema rohkem külgvaates ja tegema siis uuesti klikki
mis järel ma näen, et minu kuubikud muutuvad nüüd boonusteks. Ehk siis need ei ole mõlemad samal ajal nähtavad. Liigun taas pealtvaatesse, näen, et muutuvad kuubikuteks. Liigun rohkem külgvaatesse, näen, et need muutuvad taas boonusteks. Ja kui ma siis klikin ühel boonustest, vasaku klikin, siis saan liikuda elevation väärtuse juurde ja öelda, et näiteks siin otsas on see võib-olla hoopis 30 meetrit. Panen enter. Jällegi toimub sõidutee ümbergenereerimine ja ma näen, et automaatselt ka täitepinnas tekitatakse nüüd sõidutee alla. Selle komponent sõidutee tüübi juures on mul palju rohkem lisavõimalusi, mida ma saan muuta ja redigeerida. Näiteks on mul võimalik muuta neid kaldeid siin sõidutee servades. Klikkides ühel komponendil saan muuta nii täitekallet, fill slope, kui ka siis juhul kui see sõidutee oleks maapinnast madalamal, siis mis on see lõikesse jääv kalle, cut and fill. Näiteks muutes selle kolme asemel siin viieks, saan ma laugema esituse, panen enter ja see perimeeter läheb nüüd kaugemale. Kõik need väärtused projekteerimise tähenduses tuleksid lähtuvalt nõuetest, standarditest, nii et meil on antud võimalus neid siin siis korrigeerida, täpsustada. Ma näen ka hulla rohkem informatsiooni selle sõidutee tüübi juures, mida mulle parasjagu kuvatakse, kui ma olen selle valinud. Näiteks need numbrid siin on piketaasid, iseloomulikud väärtused, et see läbi oleks võimalik siis täpsustada sõidutee disaini mingist vahemikust mingi teise vahemikuni. Selle sõidutee tüübi juures on mul võimalik kuvada ka profiilivaade, ehk siis kõrguslik vaade. Olles sõidutee valinud ja tehes nüüd parem klõps, saan ma valida Show Station in Profile View. Klik vastaval peal. Mulle kuvatakse nüüd vastav sõidutee profiilivaatena omaette aknas paleti. Ja läbi selle paleti on mul mõnel juhul ka lihtsam täpsustada, korrigeerida antud sõidutee vertikaalset paigutust. Näiteks, kui ma soovin lisada kahe punkti vahele mingit iseloomuliku kõrguspunkti, see kollane joon näitab mulle, kus ma hetkel oma ristlõikega olen. Saan seda siis vastavalt liigutada. Ja kui ma teen parema klõpsu nüüd kohas, kuhu ma tahan lisada iseloomuliku punkti, siis võtan valiku Add Vertical Curve. Näen, et lisatakse iseloomulik punkt ja sellel klikkides saan ma anda nüüd taas ka uue kõrguse väärtuse. Näiteks, kui praegu on 28, panen 30 ja enter. Ja mõistagi sellest punktist lähtuvalt siis ka sõidutee kõrgust muudetakse. Ma näen ka selles vaates kaldeid, olulisi sõidutee disaini parameetreid, mis näiteks defineerivad ka sõiduteel sõitmise tähenduses nähtavuse, kui siis liigun sõidutee madalamasse punkti ja seejärel uuesti nii-öelda mäest üles, et kui suur on see nähtavus. Panen profiilivaate kinni ja kui ma peaksin soovima nüüd selle konkreetse sõidutee juures teha muudatusi, näiteks, et mingis vahemikus on mul sõiduradade arv suurem kui üks või kuskile soovin panna näiteks äärekivi komponenti, siis selle jaoks ma valin ikka selle sõidutee, teen parema klõpsu ja valin Insert Road Component. Ehk siis kui Planning Road juures me pidime redigeerima stiili, siis Component Road juures ma saan igal aja hetkel täpsustada oma sõiduteed läbi komponentide lisamise. Ja igal komponentil hakkab olema siis konkreetne ulatus, mis piketaasini see kehtib. Lihtne näide, et vasakule või paremale poole tekitatav lisarada algab kuskilt maalt ja lõpeb siis ristmiku juures. Klikin Insert Road Component, nüüd kuvatakse mulle taas tuttav palett ja valin siit võib-olla ühe äärekivi komponendi. Lisaks ma saan ära märkida, mis ulatuses mul see komponent hakkab paiknema läbi sellise visuaalse joone. Klikin näiteks Curve Real ja seejärel lisan selle vaikimisi näiteks võib-olla siit alguspunktist kuni selle lõigu lõpuni. Kui ma suurendan vaadet, näen, et vastav äärekivi on siia lisatud ja minu sõidutee võtab selles mõttes hoopis teise ilme. Samas ma näen, et see komponent lõpeb ära, kui ka see vastav lõik lõpeb ära, mis tähendab, et kui ma selle komponendi valin, siis on võimalik mul seda komponenti jätkata, tirides vastavast otspunktist ja näiteks lõpetades ära see hoopis siin punktis.
jällegi värskendatakse vaadet ja nüüd see vastav komponent kulgeb juba kaugemale. Nii et läbi komponentide lisamise on mul võimalik täpsustada antud sõidutee esitusstiili. Sarnaselt on mul võimalik ka komponente eemaldada. Lihtsalt klikkides vastaval komponendil, antud juhul sellel äärekivil, teha kas siis parem klõps ja valida Delete komponent või lihtsalt kasutades Delete klappi ja see äärekivi komponent eemaldatakse. Hetkel võtan Undo, et taastada uuesti selle komponendi olemasolu. Need on põhilised võimalused, mida ma saan teha ühe või teise töövahendi juures. Kas siis valin sõidude tegemiseks Planning Road või Component Road. Neid lisafunktsionaalsusi me vaatame ka edasistes töövooludes.